мектебіміздің жүрегі, еліміздің болашағы, бүгінгі кештің басты жұлдыздары, 11-ші сынып түлектерін қарсы алыңыздар! Армысыздар, құрметті қонақтар, ұлағатты ұстаздар, ардақты ата-аналар, және мектеп бітіруші түлектер. Бүгінгі сәт сапар жас түлек атты кешімізге қош келдіңіздер!
вечер, уважаемые выпускники, родители и учителя. Сегодня особый день, так как школа прощается со своими выпускниками и посвящает этот праздничный концерт под открытым небом. Уважаемые выпускники, желаем вам прекрасного настроения и позвольте вас пригласить в ряды наших сегодняшних гостей. Проходите. 11-й сынып түлектеріне тағы бір қошемет көрсетіп қойыңыздар.